c'est en fait le dernier jour du défi. Les parfums de Tamra, c'est fini hier, Shabbat. Et ce matin, je suis venu au port de Liverpool, là où il y a eu plus de 4000 bateaux partis, et il a ramené nos ancêtres. Et je suis venu là pour crier à notre Créateur, crier à notre Créateur qu'il vienne nous prendre toute cette souffrance, qu'il vienne donner le repos aux âmes de nos ancêtres qui sont passés par ici dans des conditions extrêmes. Et alors que j'étais là à genoux en train de crier, pleurer, il y a une jeune de Liverpool qui s'appelle Nive. Elle est venue et elle m'a dit: qu'est-ce que je peux faire pour toi? Je lui ai exprimé que je suis en train de crier, de pleurer à notre Créateur par rapport à tous nos ancêtres qui sont passés par ici, qui ont été traités très durement, maltraités à cause du fait d'être israélites noirs, mais aussi ceux qui n'étaient pas israélites. Comme la maltraitance. Je criais à notre Créateur. Et elle est venue, elle a passé sa main sur mon dos. Et elle m'a dit que ce qu'elle sait, c'est qu'il y a des personnes comme moi et elle qui existent face à toutes ces choses qui se sont passées dans le passé. Ça m'a donné un peu d'espérance. Parce que si quelqu'un, il aurait une jeune de Liverpool, je sais qu'elle aura cette image de cette rencontre en elle, et elle pourra aller faire des actions pour que toute cette souffrance et tout ce manque d'appartenance, puisse, ce manque de liberté puisse être ôté, et que les descendants dans cette région, mais aussi dans tous les lieux où la Grande-Bretagne a agi, ou a mis en esclavage des êtres humains créés à l'image et à la ressemblance du Créateur, avec que dans tous ces lieux qui est le repos, que ce soit en Europe, en Afrique, dans les Amériques, en Asie, partout il y a eu cette puissance esclavagiste coloniale, qui est le repos de l'âme de nos ancêtres et notre repos, nous les descendants, que nous puissions revenir dans l'alliance avec notre Créateur. Vraiment. Et
que nous puissions pardonner. Parce que dans ces lieux, comme ici à Liverpool, où il y a eu plus de 4000 bateaux partis, c'est énorme et la souffrance est énorme. Mais que notre Créateur puisse venir avec son repos, alors que ce Shabbat a eu ce Shabbat à la fin, enfin le Shabbat qui clôturait le défi des 7 jours, les 7 premiers jours sous 40 jours des parfums de ta loi. Mais que cela puisse être comme un chauffard qui sonne pour là où nous, en tant que descendants, où nous errons, et que nous puissions revenir pour l'alliance de notre Créateur, de notre Père, et que ceux aussi qui ne sont pas israélites, noirs, qui puissent aussi accepter, prendre cette alliance et refuser tous les mensonges que nous n'avons pas d'âme, que nous ne sommes rien, que pour faire des viles besognes ou bien d'enrichir, de travailler pour enrichir l'autre. Que toute cette mentalité, ce mensonge, ou bien aussi de vivre dans la prostitution, que tous ces mensonges ancrés puissent tomber. Je sais que c'est un combat parce que c'est plus de 4 siècles et avant ça même, avec la traite arabe sur le continent même, c'est du boulot, c'est du boulot. Mais je sais que notre Créateur est vivant et qu'il est tout puissant, comme il a libéré nos pères de l'Égypte et qui nous a fait entrer dans le pays du Canaan. Il va nous aussi nous délivrer de la main, de l'oppression, de la soumission des nations où nous sommes et nous ramener à lui et nous ramener de notre Canaan. Amen et amen.